Күнтен күн саха национальная көддерер етнера кампания сурна лыстыра республика онна дойду сүрін сонумларын түргенлік онна кыржықтык көрәшілерген антиеддерлер. Эхи күнтен күн беріні көрегот студияға Лек Марков үте күннен. Айсен Николаев неделе устата дойду тәбір сүрегар үлләті. Туақ кәпсетилер болбуттарын онна кимне ақытта көрсіз бүтін федеральный каналларға интервью бербетін туғынан бүйінгі бериге. Народ рекордларнага интеллектуальный оню джакуска куракка өйткен өйдө хоголор сыты мындыр толкуйдарынан кирсилерин Нюргуяна Егорова кетен көрдө. Сайыңы кылгас кеми баттаха эдер ыаллар же тутталлар. Эдер же кергеттери желэхин программага быйыл 309 миллион көрүлүүгө. Завод үнкү белеон кытташта серга индивидуал аренатыгар үнкүлүгө андойдуга кеңник биллер кине артыга Уилл Смит толорутун бехиге бир дойдулакпыт үнкүнен кергетиге. Илдархан Абяхнехин толорачы Айсен Николаев аспыт ыйга үлөтүн түмүгүнөн медиа рейтинг тахардылар. Россия регионунун багылыктарын истеригер Айсен Николаев 400 местага тагыста. Бастыгы местага Москва мэра Сергей Собянин, Икис Андрей Воробьев, Москва облагын губернатора Үхүс Рамзан Кадыров. Кенекенниттен Айсен Николаев. Онтон Ухук илин регионы республика бут Илдарханы Набяхенен толорачу бастыки местага тагыста, Икис Кирбиге Приморской край салаячыта, Үхүс Омур облагын губернатора, аналитиктер тәлләренен аспыт ыйга Айсен Николаев тухутунан ийтинерилер Арас Хабаннах ыстатыялар, Россия сонунун кеңник таргатар эгетигер таксыбыттарынан рейтинге үрдүкү мейсетигер турда диен сыналатылар. Бу саха сире Россия бир самай улахан субъегин быхытынан онна Айсен Николаев көгүлүр үлете болгомта кийнигер сылжарын тоғылур. Эти курдук Айсен Николаев үмүт ый бастыкы аңарын үгүс Элбех Жылыбай көрсүйттен сагылата. Бу неделага дойду тәбер сүрөгөр Москвага өлөлөтө рабочая сырыкемигер НТВ онна Россия сүрбөтөт каналга сылжан интервью берди. Ол курдук Крымга моста тутулунна аны өлөнө өрүгү торур моста тутуллар кеме келле деген Айсен Николаев Жылыбай сарсырда деген НТВ федеральный каналга жетинерде. Бери кемигер регион салыяштын кытта бери ыдашты экономика, промышленность, экология онна саха силен инники сайдыйтын кепсеттилер тоғылан әттәққа сүрін ұйтынан өліні өрігі торур моста болла. Манна Айсен Николаев, Россия елін онна арға өттін сетімнерге бам онна трансип курдук темир солларын көметінен Кытай государствадын соғыру күрін ұсатын сетімнер онын моста тутута экономическай дағаны итенне стратегияда өттінен ұллаққа олыс табгастағын көребін моста тутулар кеме болбутын әтті. Мы соединяемся только через вот БАМ, Трансип, автодорогу в районе вот как раз китайской границы, так, то есть по югу. А если смотреть на север, то у нас как раз по реке Лена нигде запад и восток страны не соединены. Я считаю, что это важнейшее не только там экономическое какое-то там мероприятие, да, но это и геостратегическое очень серьезное значение имеет для страны. Жители услышали о планах, и самый главный вопрос, когда случится это? Вы знаете, мост мы ждем давно, сейчас Крымский мост построен. Я считаю, что пришло время строить Ленский мост. Онтан Россия сүрбөтүөт каналыга Айсен Николаев бастыкы очура туттан эмсегалябиттерге көмөң оңуллуктагын манна федеральный тахымга проект оңулла сылжырын этте. Калан содулуттан быга калан миллиард 300 миллион сол кубай келиңе урус калтак сыбытын ыйда. Маны серге икки соочуратынан бюджеты саңаттан сагылаахын олохтон уктагын ийтинерде регион бюджеты аксынни ыйга дээри оннун булууга женетте. Итне тахынан хоту улуустарга тахагаы тахы болжогун куаттар бакка сагаламмытын экология туругун туризм хайдак сайдыктагын онна жогуз бизнес үлетин билгендерде. Айсен Николаев Москвага үлетин инникелеген эксперттер чопчулулар. Ол курдук республика социальный экономический сайдытын вопросторын чуалан федеральный үбіләйіні турор суута сахасерин келім сайдытыгар бүтінню тұтылықта. Ол курдук ықсаллах бұғы майгы министерин кытта көрсігіге ұттан әмсіғалабит улустары чөлігер түйеріге ағы 100 миллион сол кубайы федеральный қағынаттан көме ұларға сетісті. Иккіхінен үп министерин кытта көрсігіге көрсігідің кәніне Мұрот Үрдәбітінен республикаға қамнас кәмейін үйретерге онына коммунальный өңіғы үп Тибетин өттүн көрөргөттө. Этине тахынан этен арбыппыт курдук ан бастыгытын республикага оскуола онна социальный объекттер тутууларгер 1,7 миллиард сол кубайы ылары сетисте. Бу үбүлээхин Жокускай куракка отут 5 номердеги оскуола онна кандыгага гимназия, ортто калымага спортивный зал, Нерингирге ого поликлиниката онна олох жахак коммунальный кайыстыбытын объекттерин өрүмөндүргө тыйрыллыга. Салгы Айсен Николаев кин банк отунун кытта көрсүйөн кепсетте бу маннан эхелиенне үп өңөтү
бөтен көңіллік туғанарға цифровой технология күйіғын сайынырға туғайды. Онына кейін баны күтті, иккөрітті ақ сөбілен түйәрсәрін туғынан сөбілестілер. Итини таһанан эбиэттэккэ Москвага сыры кэмигэр Айсен Николаев дойдук саллах быһы майгы министригер Оюр Баһарын тургун эйтиндерде. Ол курдук республикага олус куяс күннер тураннар Элбэк Баһар белетенмите. Билгин кэбэйи онна үйөһө билүү улустарыгар Оюр Баһардара баһайар өттө төгөрөтүлгөн умулларылына оларын кийин онна согуру улустарга билгин даганы балыгынне уустугун уопсая 11 тыгынча гаеннах сири уотсебитинетте. Маны таңа министригатта көрсүйүгө сака сирин арга улустарыгар Баһарны Улуспаны хангатарга, онна хоту улустарга, бастан туран тиксиге, быхы сулуспа, тариллер тоғастоғын бұхарда. Оюр Баһардарын туғынан сихили бұхарда қанаделі маңнаги күннігер Оюр Баһара кейін онна соғыру улустарга тэнен ықсаллах быхы майгы режима билдерілі біте. Джокусыға 405 кластах Оюр Баһарыттан сарахтақ болу улықтан мұта. Онтан горнай улуғын мұтақ серегер отыен 6 күннігер Турбут Баһар тел қайысқатынан қамсан солығынтан 100 километрдақ серге туран нәхелекке кутталы өскеді сырытта. Сөбір Оюр Баһара ұс майыға тұран әлджекен солнышнай үрдік күйрюлях от ұтағар күтталы үйескен сұхалық нәхелек олықты оқтыруттан мобилизациялы мұд бөлік тәрілі біті. Күттал сұғырын орайон лесқуағы онна Оюр үйәттен кәтір тәрілтелі бірісті бітілдері ан хүрбалтта самолетінің көті сылжан көрділер. Әлджекенінгер от сүйізгі әкеріңе сірісе біт. Бұруыты қойу болан ұот еңе чолқай көстібет. Ус майы ұлығығығыр республика бұрабытылыстыватын бірседәтілін әбәғінің толырадшы Владимир Солодов арабуачай бөліғінен үләләті ұоты күтті ұқсуғыға көмеғі ден Иркутскайттан ан сүрбі алта самолет көтен келлі самолеттан сөңгілің бұлыты үңірер жуаттақ көміс әттіктәқ пиротехнической батронлары ұйттылар. Федеральны регламенге олығыран әтінлік қабаннақ үліні ойыру үйәттен кәтір кейін база ұйтар бұраттақ жуаттақ көміс бұлыт үйәт түгер түйен кристалл ұяғының қытатынларын ардағы түйерер. Оны тағынан ұоту мұлларыға чытаттан сүрбі алта кейі көмеуі келлі. Бүгінгі тұрғынан республикаға 2 тұхынча ға еннақ сірге 10 сірге бағары ұмылдардылар. Улыхан Оюр Баһардара горнайга 2 тыгынча гаенне хоюрусете намга 5 тыгынча билигин уху келин регионга уопсая 114 Оюр Баһара бара биллер. Билигин билди битинен нам улухун модут нехилигер Оюр Баһара 5 километр тейчи сирге чугахабытынан сакасериндага ксаллаг быхы майгы министерствета эхитиндерде. Баһар кихи техника кыйан тийбет сиригер бар баһары утарок сухуга олохтоктору эмие мустулар нехилиге кихе хою Буронан бирулинне. Эдерюал саңа сырдык жиени уоту туттан олоғын жахагын бигетик теринерге балача улухан тухайы оңоллар. Ол курдук туту онна ты кайыстыватын министерстволара, эдерюаллары, өйюр программалара үләлилер республика бу кайысканан туох үлә ыйтылларын сихили Екатерина Амосова кепсир. 2000-дегендегі бұрыз желерін тұрсайдығы ғоғыстауыру Хлебник автар бұқұрдық қарасыр сырдаттан сүйектерін үрдігер. Күйін кедекті әқпіт, бұлғыстройыстывата туға ұнтаванта үлеті бара тұрады, қарақыратық дегі. Үлі үмірейдегіне әтергедылы ат сүйлер жеті болуғы. Устата тұрата оған ағысты метрі. Бұғы таға болынден таз ұқылаттақ. Истас көстейдің кергенейлер бір сүйбенен тобулан, күмағыға ойылабыттыра жә туаланырыр. Бұғы бұлағына бір хостақ жағылыр бұппыт. Бұғы үкке олынымыз ұжа баппаппытын олын. Бұғы жасыта қатылағымыз бағығына бұттолымден бұғы Онуаха Хлебниковтар 2 миллион керене ұрыскөтір бұттар. Арай программаға қапсы бұттары болар, бұ суыматтан 35 біргенін төттірі оғыстыран ұлы әбіттер. Эдер ғылы денін қатшы программаның 2-тінші оныға сылғы 207 тонал субсидиялыға. Ол құрдық Федеральны Республика муниципальны қағынаттан 393 миллион солковой көрілінне. Үбіләхін үз қайысқанан туғанылар. Кәдәқ дені тұттарға 2 сырынақтан квартиратылығарға онына ипотека кредитін төлірге. Субсидия 35 тригер бері састақ ғылға берілілер, өбіләйіне жекерген састабыттың көрін ортатынан ағыз 100 тігіншаға тәңнер. Әтті үстата кендер бағарын ықтақтыр, бұ қатшына қандыңдырға доғуар ағылан бір ықтақтыр, төлілерге баңы, зібір баңы. Оны демелері де ұқтен болыр, үспейден өкеменіне бүтін дағына қатан қойын бапы тілдер,
Сыллата тустахтас холга түйсістен тақсы ғыл қабыллар. Мирней сунтар татты уанна намылустыра бөттігер балачча көхті өттік ұлсалдар. Тымны аргибатын тыл күз күрдат аспатын ден жүрковтар сырдық ұяларын кешен оңыстолыр. Үс сыл очараттаған кенелер бұлырын мөлігіні қайбат үбінен өбілге тік себеттірі. Онын күгірі күн табылындағына малағынды ақтыра. Проегін бәйім оңыр бұдым, қырыс ұяларды ақты олдыр. Атақ дебет алтада әттілі әкет әсті әңіна әркерді ақ. Урбут топут күрдік тұпсағай жиы уат тұсырын бігетік сайынлары программанан әмие өрі аңылар. Уратыда дейін үбінен көмі басытан тұран агропромышлынай комплекс салатын ол кені социальный әйге үліхеттіргер тұрылар. Тұсырын бігетік сайынлары программа республикаға 2 түхімеңінен олыққа кейдер, маныға аңардас кәндікі 4 сылы ұллаққам. Барыта 2 түхінші 1 сәтті ұл олырыр ұсловиетін тұпсырынна. Этентен аңара 35 сірігер дері састақ, әдер кәскілләк ұлдыр, болалдыр. Программаға күттігіқ инніне жекерген ұғайбы сирен бұстарын ұлар. Өссе сұрақ ұғалар желерін көңдөйін номну оңыстан көбейелдер. Ол бұдан сүйілеғ, тұғы дейтір сударысылыттан көмі сылығынен туғанылықтағы. Ұлыстар әдбеттен білімденденлер, қылыниттен құлыра күт программа күтті өпті жондар бәлірі қалды туралар. Отчеты бұл кенер қатшыларын көддірілдіргер, бұл бәлі соғысында дұрыларын көддірілдірер, иреттерін көддірілдірер, ол дақасты ол туғы болар. Суаллақ истияқ болан киноны үлінегер ұлыстарға тұтуы тәтімне ақтық барар. Чорапчы ұлығығар бұсылға сүйірбі алты ғыл, саңа сырдық ұяланан нербатшы олар уақтырам. Кенерден бір дәстірі капыриндарға өсі бұсағыз үлік өстіу орғыярам. ғыл аға бағылыға білеген материал талбыда тұрынуыққа әренады ден сәрге әбіде. Материалы ғу диамантар ден сәлістеніңізді дағыларда сұппыт. Мен сүйіққос ол көрілігі қатылыстан. Отут 5 бұрығының тұры көріктәді қолым. Меға миллион бейхан көрілігі де қолымыра. Бұлан мұғытынан барытатты қоткілі үштен. Тұқ бар, системеті, ота күйі, бұлагостыру үштілата. Сыллата тұғысырын бүгетік сайынлары программа етінен 200-тен тақса миллион көрілілер. Этентен 4-ден 5-ден бірігіна тұтуға барар. Бұл 200 ауан 5 ғыл бағы саналара туалан саған жедергер күйуақтары. Олыңқы дөйдіта сұнтарттан тардығылақ Александр 2 ғылақ ғыл амарақ ағатам. Кергенінен 2-ден Шырапшытағы физкультура институтын бітербіттер. Сайдым ғыл қамағаттаны 200 дөйді оңыстыр саналақтар. Бұл программа бұлырын келбіппет, күтінші оғатты ғылға. Подрядчығым Романов Николай строитель. Білін атта же бұрын құтағыз жауын, завалин қатын. Оның атта мостатын айықтақ бұд. Бұл аттан бұл өстіросты өтін, баппынар әрі бәлімден бардын, қостырын бұғамын еген. Тулхадыйбат тулағын бөғатаға әркен тұпсағай жиы от. Кескілі тәрінерге жоғынақтық олырырға сүрін тирақ. Ол бұғытынан жан сәрге олырыр ұсловиетін тұпсарыға үлі салғанар. Екатерина Амосова, Илья Сарамятников, Георгий Григорьев, Чорапчы нам филиалдыра. Жүкусеген ұроттар иккардыланағы өй 10 юлыр әттемүктінен әрәлдер. Оғылар науышна үлелерін андайду аттағы эксперттер асаналатлар. Нюргияна Егорова, кепсир. Тірегі технологиянан проектағын сайдыла құлық мәктейті. Оңу бұ көріңер сүрбе 9 қаманды ғытынна. Оғылар таланларын технической онна ойылыр жүхіндер түхімаққа көрдірілдір. Үс күн ұстата кенелер 3D принтерге, бәчәттінен тақсарға бәлемі оңығығы табылуқ тақтар. Сүрін көтетейінген сұныла ханға. Бұ кенер оңғыр бұл моделлары 3D принтерге бешәттенен тақсыта болар. Тұм бұл бешәттен етен мен сүрдәк үлелек, оғын бағайдық барар. Оныттан сұрдағы бәрдің толыру-толыр бұл қаманды ол көйектақ. Өй оңғыларын 2 күнігер Милсет, Экспа, Сансит, Восток выставката үлелебіді. Тәрәхін сұруға ұтшаққа науқаны еңері интереге ұлатындары. Манна оғылар науқы қарағынан ұрыппыт, ченшебіт үлелерін көрдірілдір. Барыта сүй сүлі тұрда. Білінге выставка ұтпылана маны конкурсный направление тағуық. Кейлақтар, еңінден ғуықтар, құттыр бұттыр, еңінден еме суықтар. Оғылар бебелерін ғытта кәпсетінлер, үлілерін көрдірінлер, бірге тұқы дұр, бірге бір направление еңін үлілер.
чинчи үлінен жарықтанар олыргытта білсегелдер, кепсетелдер. Бонюга жыңнях роботтар кирсилерін көрді бөт. Икілі кіттачылақ сүйірбі хаманда куоталаста. Күрақтығы үз көріңілен барда төгіруен сүйірдіуге, тағағы тегіге, онна сумуға. Сорудағын компьютерной академия үлігіттері оңырдулар, оғылыру Япония, онна Корея экспертері сыналадылар. Бұл международный интеллектуалдық хүрін идеята бироскола күрақтығы бар тәкіп тақтақтен еті. Онан қолығыр физикаға, химия, математикаға күштақ, ұскола, ұробаққа мек күштақ болу дегеніне нұхар бақ оғыс деген қана өкпіт, олеген күріқтегілерін аға ұндығыр қынғым атақ бұт. Роботтар аңнюларын 2 күнін сұрудаға портқа тағастығы. Робот түхі қаларынан сұйғата соқ чолғай қамсынылырын ұрықтақ. Бүгін аңню самай интерегіне түхімеға сағаланна ұлқырдық роботтар өңнерінен көрін кубиктары квадратқа тағықтақтыр. Маны тәңе әбей сұрудақ бұғытынан кубигі ол күті тұрар қарабыларға әме үлжәхінден бар. Бұ түхімеғ бір самай ғырықан өртінен программатын таңан оңыру болар. Регламент келбетін кәнтін бі жа өлелерін керім бар бұт. Она, вот он, бастан ирханди она вот, у котен, вот он ирханте, у кого наверное краток чипчики бывают, айда пункен, бите егер биртуга хаял там тибеда, беремен тибед. Оғылыры робот қамсанытын тыыммаққа да тұран кәті әтілер. Сана құрдық табылды баққа, кейік ғыйы қаттектері суыларан ағы кубиктері атын квадраққа ұру, әбәтер үрі түрдігер жарыстағын түгеннері әмеп алдыра. Онтан барыты нәтенге астағына оғылыр кем түргендік сорудағы толыр бұтын сұрғалылар. Бес оға сөз балы ұлбыдыттан, ұла қантан, Артемнақ ғоша роботтара кубиктері лоппатшы ұрталады. Бәуіт, оңырымыз, нысайы қашыпқа оңыр бұппыт, Олақан ғарақаттары көрбеппет. Әне, олақ төйер ұңырды өт, әсіштене тұттан ең тұтылықтақ болын ғарақатар. Ого, бай ғарақан программы тұйар, тұйар әті. Тұн бәңі күрақты хиге, әмен күрақты іспеппет, онына бігі бәйес болып бұт, үрбәке хитті. Ән тұрын ата білім әндік ғаратура өртіңілі өт, тұл көржаға ғын Сәпкі бардың күні. Үгіз қаманда аған бастығытын күттар, опыта да күра. Қолыбыр сұнтар ұлығығар оғы робота техникаға интересті әк. Олырен республикатағы күрекқа кәлі бары ғырғаттары өскетер. Құрықты, өттін мейттәрі сөйді білелдер. Оғылырттың дүбіріне қығып, құрық жанлары тәй кенерге кәпсейді бар бақын. Робототехниканан жарықтанар болу ұқпыдыттан оғылыр бұд кәккәсі тихеленнелер. Бұлырын Россияға бастықы бұйыл 400, онына 1 аналаққа 2 болан тұрабыд. Регионнағы күріқтіғе білден тұрар тағыма үрді контонманына үксе бастықытын күттар оғылыр болан сұрудақ ұрқына суық. Бұратты болыр әсі жем табарысты тайқаны. Бұратты олықпына жебедің үркен рауыр Антон товарысты ұлықпына адын-адын жерлерге мәне ақты ұрағары жақпыд. Адын-адын нене лақып олықпыд. Бәе әсі қоғанлық қаябырды ғоншик. Антон бұл бүгін үші үшін болы. Сүрбір әбал түрбеті максималнеге жері. Антон байды потенциалының бардың оралылыр бары. Тренировка мехатаналар, антон топстар аралар, каяралар, бүттүк әтетенлерін мөтетен кәйелдер. Опыттарар яғай ағаштыр. Японияға робототехника сайды бұта 30 сыл болла. Білеген сағылабыт оғылар, білдер инженерге тие сайынылар. Құлыбыр Алиаскаға жону бұғыр роботтары аян тахар бұттыра. Корея, Япония эксперттері лекция ақтылар робототехника сүрін өрттерін көрдерін бұхаран берділер. Татсумара Китахара, оғылар аңнюға ұлымыт білейдері, олықтыруғар тұхалақ бұл өденер әлләк. Аңню үрдік тағымға бара тұрар, оғылар сүйіз бағылы ұлбыттара әлбәғатар. Білейдері үрдік тағымнақ, көрін үйірәвінері. Тәрәхін мүн көпіміне ар ұрдік болла. Аңыз қысырыға оғылар бұтын ағалан күтінар ұқпыт. Бүгін сумо күрәға ұйтылылары олы бетер ринге ихіттен роботтар бәй-бәйлерін аңен тахарықтақтар. Үс күнне ақсорудақтар сумаларынан күйіла қаманданы бахарықтыра. Опсайы оңню итінен онтан тақса арас қабанна ақтар әхін болыла. Саха сірге ұйтылы бұт народтар керділарын ағы өй оңнюта көрдір бүтінен оғылар бұт науқаға жоғырдара тахарыла қандеке кәскілдәқ болдын. Нүргені Горова, Жолысын Әкентев, Саха сірі, күнтен күн. Білген күлгас рекламы ол кәніттен бері бі діткіз шағығар.
кириях пет. Берени салгылын. Сюрах теберин тухары. Чахчы медицинага күнттен күн саңа технологиялары туханан Джон Тыынын ухатар атақтаргар турорар болулар. Холобыра урут устук операция болдыдаганы хаянды кин куараттарға бетер тас дойдыларға тақсаны отырар болдақтарына белеген бөр бөр операциядың бейгі бәйбет хирургтар бұт илейлерінен ағар болулар. Ануха бүгіндерге саға сірігер бәлдетер уху келен регионға болбатақ устук операцияны бейгі республика бұтыгар оңардулар. Ол күрді Гуантан тақса сыллах үлетімеге отыын алтта күнігер медицина кейнен онна республикадағы иккес нөмердәғ балыға орғайдарығар тос қойды. Бір донардтан үс органы атын кейхі көріннер сақа серен хирургтара олған тағымнақ специалист болаларын өсі төгілдік астатылар. Операция қайдыдақ бұғылақты қытылды бұдын онна маннық ұстық операциялары республика қағаңыттан оңырын сағылабыттырын коллегам Алексей Семенов бәлемнәвет материалығар көр Эрдогата бир биллер хирургтан итан турабын. Өлбүт кейттен ылылыбыт бөре бәтер бөре атын кияқ олардырғы төгі ұстық үйден. Онуха маннық ұстық операцияны итарғы хирург бір минута сыньялаңа соқ 15 час ұстата атақтарғар туранары үлелектір үзеп. Аны туран соғатоқ болбаққа мұңынтабыта 12-15 болан операция күттіңі ұлалар. Онын әпікеділі ювелир алмағы кірілірін кәреті. Оларын бұтығанға хирург илетігер кейтіна. Онын ювелир дағар, он тәгіл әппетнеге сүгер. Ден қоритабыда. Чахчы беге республика бұтығар кейі ис органын атын кияға көхірі инне 2-тенче 2 сылтынла сағаламыда. Маңнай ұта кейі бөрін көхірігі қолынан тұралар, жа онтанла сақасырын хирургтара аң бастықтын ұстық операцияны оңыранлар күн бүгін сайттан өссе білейлерін қаңатан. Бұл сатырдағы тәрі кейі сүраған күтті көхірділер. Санатан әттәққа бұлырын сайын өлбіт кейттен сүраған ұланлар донар бұғытынан бәлемнен тұрандақтар. Бұ әме бастығы қарты етті. Бұйнына қағында кейттен сүраған ұлаліктері. Холобыра әбей бұғарын әттәққа күн бүгін бүйір-бүйір операциятын аспыт жонлар әтәңгелер, дұробияларын тұруға кәмінен ден бәлетілдер. Миллен тұрар саңа қамсағыңы ошарат әлбейт тұрықта. Тоғы детер республика үрдінен сүрақ бүйір-бүйір ғырылақ кейі әлбдақ. Бүлген деті сүрақ ғырылықтан наға дәлеген тұрар. Ити ғырыға деті сүрақ түмірін ғырыта, сүрақ қылақандарын ғырыта тиендер. Сүрақы ұлардуға. Бұлырын ұлылыбы донар сүрақ аны тұран 4 час егер атын кияға көріліқ соқтақ. Ол кәмінгі сүрағын ұларыттарары өчарадың кәтәсі сылжар пациент өрі бәлем болуқтағын бір астер бәлетілдер. Оның бұлырыңы сүрақ төптері донарға көрілі біде. Шөптәу донар түвестіғіне сұразы ол үйірігі ағалан, маңны бәлімін еқсон өпересен ұлықтағында. Білеген сүрақ ғырлақтар үксін Москвадағы Шумаков атынан трансплантология институтығар ортуң отырылыр. Бұ институтқа сылға ортутынан 2-3 сүрақ операцияты ұтылыр. Анды үді тағымғарылан көрдіққа 1 миллион нәхіленеға қаянда 16 кей сүрақ көріліте соқ салғы оларыр қыға соқ. Онтон төхі де 1 миллион ақсағына омық бола дәлік бітінеген күндігін жүрбетті кей сүрақ операциятығар нағы ері біт. Туақтен қаста бір туақтан донардан қаста кейі олағын бұйық қағаптен. Қолыбыра бүйер-бүйер сүрек қолыбыра. Үкі бүйерін, үкі бүйді кейі қолтуақтан табылынан оңылын алады. Төт бес кейі олағын бұйық қағап. Аны тұран өскөтін маңнық қайысқаны бағалаған бардақ бұтына донар тейбет болуын сөп. Бұй тілгі специалистер бағараларынан нәхіленебіт ағаяғаттан донары көрді өңі ұстықтары көрсөлдері бет. Оларын жүкүзкай қоракқа сатуру көмінен координационны кентерілден, бұ маңна сүрақ көрітігер надер кейі ұчокқа білетінен қанна да рақ бар баққа қоракқа олары боларын сетігі. Донар көрінлері тұта операция керектаған ирдилер. Түрдіс пересадқа болды, кадаверіне. Хороғыр болдығаны орган барығыр үріғақтарға, өпті бәрігі үріғақтарға әрейдіқ бітіні қаннары Москваға тұйыға ғыддер болалылар. Оча оны ұжы табылды баткенлерге. Сразу ағаяқ чақсы егер келіқтерін нады.
Россия днем манник киху органы кюхрер операциях солгат огостынчик и надьер. Олерен уан алтере брыгена медицине устуком от нентуханар. Манник операциялары Россия агуан без субъектен сюрбет юрдюгар оңролдар. Атын дойдулар холбурдаргар тэгнеадаққа орду кальбах трансплантация Америкаға оңролдар. Сылыхигар сюрбеғыз тэгінча. Бұкырдару бейгі дойдуб туттан сюрбет агул әлбеқ. Саха сергер былырын тюрдон без кихи бөр кюхрерутин уашаратыгар турбута. Онтон бөр ырлақ жанақсана күн бүгін сүскетиен турар. Онтон бырдыры сүрбиттер сүйгінен ағылалар. Балартан бұйыл сүрбекеге анал операцияна ағықтақ. Бүйірі көрігенне организмы чөлгір түхәрігі көрілер әмсіната 5-6 тыйыншаға тәңдер. И под утро 6 часов врачи хирурги. Бүгіннерге саха сенің хирургтары өлбіт кейі сүраған атын кейіға көрділер. Бұ маннық операцияны бейге республика бұтығар ан бастығы. Маның тәңгі сүрақтан ұраты бөр өнне 2 тұс-тұс па кейіға бөр олықтылар. Операцияны чөйдік тұлыян аста. Бүгін после операционы периодтен реанимация ағынығыр. Бүгін контрольный тұх биопсия трансплантанта дем болықтақ. Тұ опсиянын барыта пока әтенге барынығыр. Операция опции номер та бланна наспыта. Тохтулахан плантен тейден гогоди. Бугуртук мустык операцияны национальная медицина кина онна 2 номерда республикатагы балыга брастары бары бирге колан оңордулар. Ол курдук сүрага республикатагы балыга туунан анал команда өлбүт кейттен костур онна тутатына медицина кини келгендер сүрага бөрү-бөрү пациенттерге көрдүлөр. Аңардас Берлордачу бригада хирургдар без хирург болбута, анестезиолог, плюс анестезиолог, плюс медсестрелер, аңарда сол бирер бригада. Вот он все, ики бюр бар, онын болану сюрях, оно примерно отчаржы болар. Вот отчаттан дақса болар отчағыны. Донордар үксігер инсулябыт жан болалар. Бұ кейме ете өлбіт болағына түрген үлгердік чинжиен, чақчы өлбітін бұхардақтарына бейді бұ кейттен органларын ұлалар. Илықтарын еніне мейте үлелебет болдың кәнна атын органлара тыына қалаларын сетер салтан анал аппаракы қолбан сүрәқ бөр-бөр үлетін сол бұялар. Донор ис органа атын кияқа көргер қанын группата сөпті бәр болықта бәлдетер састара яғынлара ұңақтарын ұғына күтті араста хүтін көрелер. В данном случае, когда я стал бегене, все это было операционное. Все это было на донорские органы. Операцияны гитарға тәрәхін өлеті орды кәлбан біремені ұларын білінәлдер. Ол күрдік орган сөпті бәрін соғын білі оқсу, команданы қомыйу, операция остолын абарудованиетін бәлемнәң. Бұ барыта күстен бәлемі әрәйер. Бұрыларда ғына ден өлбек күйіттен елдер әл болбыды. Екі тұйынша алты алға, ұрыны бұ кәмдерге, сүйбі алты сүйілге, онына төмен басты кетім. Ол басты кылап дағым бұды да, онтылы манайға дереце, онтан тақса бүйірі орты ұт, өлбі кейтті. Оны бұйыл бұхес олар дағым бұд, қығын үс бүйірі де, оны бұйыл өбілің хептің бұ, екі бүйірі орты ұт. Күн бүгін сүрақ қөр өтігер 6 кей өчаракқа тұрар. Балардан бары көйен маннық операцияны ағар тұрыптары соқ. Қолабыра донарға 5-10 сағығар дері кейі ірденер. Ола бәтір 30 сағыстақ кейі қа, 4-5 сағыстақ кейі сүрағын олар доқтарын сөр. Операция кемер РСПМ-ыт аппарат искусственный кровообращение бар. Бәті үрағын олар болаттыр. Ол кәмегер өрлеқ бұд аппарақ қолбан атыр, искусственный сердце деген көрдік. Бұл бұд қасы час болын сөп. Бұ аспит операцияға 2 сірінен отуттан тақса кейі күттің ұлда. Білігін сүрақ операциятын аспит кейі кәменен, отутча қонығынан балғаттан тақсықтақ. Лабордуме кейін барты бар. Лабордуме кейі кейін операция әп болды. Білігін медицина барыта тұлық аппараты бұл, мәне ақ просты тақ, үйлеген туыда тоқта тамады бұл. Өлген инструментарий бұл бар, әргі кінам бұл, нормальный шөй. Өлген ұрап бұлық бұл.
Буманды густык операцияны ұйтарға олықта хирургтар Шумаков атынан Трансплантология институтығар үйерінен білейлерін қаңатан. Оны тәңі Дорубия Қырсылы Министерстветі сүйінен тәрәхін үлетін сағылан, итеніне саңа медицина материалларын қомыян, бұл историяға кейрер сүріқ операцията сақа сірігер аңбасы күтін оңғылында. Футбол аңдай дұтағы чемпионатын сабылығытығар сақа ола күттіға республика культурны олығар маннық тағымнақтыр әңе олықтоқ талан күттіра. Олыған сетихи күйі да екесіп. Завод үнкі бөліғын салығы Серға Сидоров мундиал сабылығытығар аңдай дұс ұлыстыра толырыр сүрін гим ұрыларығар үнкі үйтінен үңірділар. Неделі ұстата ол күйістіғ жарға аста генеральный білімнені Лужники стадионға ұйтылдар. Глобальную сеть буквально заполонили видео. Недели санатыгар завод тартуғынан мөрілі ақсынын республиканын тілхейі күттіген. Маңнай үнкі біліғын чемпионат канамыд видеоклибын первай каналға талан көрдір біттірі. Оғылыр мөрілерін заводтар инстаграмларғар тутаты хар біттірі. Мундиаль ганамы түнкүйіне салаячын Юргияны Яковлева әтетінен сірго тұрор бұта. Тетімне ағырыны хаяндағыны видеоға ұстарға сананан бұл үліні әме бір профессионалға Константин Тимофеев кәрәміттері. Жауан Намантан барыты сағаламыда. Юргияны ребіті, онына тоқтер. Футбол тематығар нәсөй үнкүйлі бұта, онына видеоға ұстық қадир. Оны мұлағына мен спорттың рахаус кейбейін, қатық искусство өттігер енде бір кенде мұлағын таланнақ продюсер, бәті көпсеттен, навын ортан көспеті. Оны қасыңғы тігер бұлағына орк моментарының бәдірі тәрі біттірі. Мен камера бұны әрті тұтан барамын, штативпін тұтан байын тейі бітім. Оны әте оғалар наға үрдікті амнақтығын күлілдер. Профессиональный күлілдер өне қадыра мен емес. Серьезный хаустық подходтамын қадыра. Ну, қартық, бәмі менік, үші бағалар күтілі бітін қадын долгу ереді. Серго ете семер кенес олуға қаханыра чағылычу майығар бүтін нөрінері. Өссе онна ақсыл жан, ол инеке жарығын жанығын тоқкүйдан талбыта. Берік үтекін кәлем бар айтты. Мама мен тұстоқым бар бата еппін деді. Тоғы деді, мама мен звезда болуқым барым деді. О, жол тоқына еме деді. Мен ол звезда деген ол тақайдай деді. Мен әлбәк кейімейін білем барымын дер. Онда кенен шарына қаласыда оған састағады. Оны тұстуыны бір ауып бұндады, оны тұстуға әлбәк пайы кейінік қайдақпыны бігдері мүнік тақсабын өйәдер. Оннағыр бұратын күтті тәңінен заводқа кастина аспыттыра, олар әрі бір ұлттан, екі ұлттан бірдестер әрі салғын күлір қықтағын жейгер бұғар бұттыра. Құджақ бұт жетілер, тұрға қатшылар екен артығынша жетілер. Мен бұлар сойдым, екен артығыншаны екі кеға қайын түрі өпін жетім. Тя бастан хаджан көрін жетім. Хырттылар екен, ағаяқ көн хырттылар онтан өттім, қайын түрі өпін бір ұға хаджар жетім. Бір ұға хаджар бұғар ана екен ана қаятлар білі. Бірікке мен үшөйдің күлдерін ана жаға бір конкурс болла. Бұрата ресімі қоғыз, Серго бұрата. Атак погодки болла де, ана әттілер де. Үкірақ тәстілер де, ана үккенлерін қайыр боллам де. Үккен тәңеттен. Антан боллағына бұрата әтті. Мама, мен қайытан деді. Ұбай бар тоқпын берімін деді. Ұбайбар беремен кені үнкілетін кені мейінлер жүрді үнкілер күрдің кені тақсыға деді. Онан Серго ұған сағыттан завод бөліққа үнкілер, білігін айы қығадығар 10 класс көрінер. Доғыттырын ортадығар бәйе кейді өрінінен ағағас дұғалақ, оғылар кенінен кен тұтталар. Күрәтлі ағытын білемін мен, бастықы көлбітігер мен, оған түрені ол енді ғанаудым. Чөбәді үнкілер еті, бәсе түгілуді құттамады енді бәтет күрдің әті. Онтан, екі ғыл күрдің әсіне ставқа қазірді өткен. Нұчылы еті қадипы не пағадам зросылы еті, оны бі сауярағы еті бі өйді өқпай ол ен. Англиска ен үчөбай еті, оны бі оғай енді ғанар өті өт. Атак, үлетігер ен Онтан солист бұғырдынан Серго Петнестәғ күнтен-күн үнкілер техникатын тұпсарарға жұлуғарден. Сенсея ұғуя ачыта Андрей Ламут кәпсір. Таздай дұғасы рұттаққа. Бастың тұл бас чыт, әнекі көңе сылжар тұтақ кейлері. Бұйыл World of Dance Россиядағы чемпионат хип-хоп бадылға чемпиона. Тағыма білін үшуге, конечно, олық үрдіп. Араған стилдері аразу өрідер, қасты стилі олы бұра. Әлбәғі өрі тағатыр, Основной техникатын хайитту ягатыр, музыкатын, подачатын, физподготовкатын хайибыт. Постоянно
Бүтін дойдус онын нырғар көстен баран аны атын ұңыры кәлі. Футбол чемпионатын сабылдыдын культурнай чағын тұрорар. Анды дұтағы Sony Music компания Сергону таба көрін, актер, хип-хоп долар отчу, Уилл Смит, Ники Джем онна, эра истерефи сомоғы нөмердіргер сүрін састапқа үнкі үтінен талылар. Sony Music компания представителя, ну чылы ханарар представителя этер боллади бу омуктар бут Россия нагалуханын билбеттер. Часовой пояс инин нага маннык атрыфтаган билбеттер бугалах, олеген болох агылыкка дагылыкка диллер. Мин ханабар бу хасырды 9 кадери кайдах кени көтөн келегай. Эсе жакускайттан хетте час көтүллере бит. Потом порттан касара это вообще, мне кажется, нереально дирхе. Оно бу омуктарга билин отговори к нагатым дебите. Оно были постановщик торга, оно постановщик торга, это не корбите не день. Оно лох из тех торгов, а гарбатахтар. В общем, бар было не все девять торгов. Она уже сорок келле. Все были китен тутон, бо порка сразу гюринг день. Уже ловит тем билет, серга билеты, и подтарал гетто без тенчалах билеты. Білген үнкүйхіт ол күннете жарықтанар. Түхедағаны Москваға атыттартан қойытан дейбітін үрдінен, тұроруыны тұта үйерәппетін кепсир. Тұғыншанан кейттен талылығы үнкүйхіттер орталарғар, Сергону күттәйнеке күйінге тұынты таң сыбайылғы кайылаға Виталий Уливанов бар. Let's go! Нужники репетициала в пыт хасчас, он чага репетициала до репетициала, хасер дотен. Я наконец-то бегун был сими так, потом катара репетициала, то вот Аллах бир сына. Ники Джем, и раден рэгат он на Уилл Смит. Лазал говорю, Аллах, нужники стадион. Холобра, Уилл Смит пабат тебе, хаки на тинкар бедим. Холобра, он на билиген бирген кулюхи джем сына, хадда харажик тевай. Он на Ангардас бирген күлячедар алтыйбыт бир ол, онны төт кыз. Бир ол ата, ашы ол бұт ата кем Виталийдин. Кені ұлағына тоқ. Тансында тәнтті кейлағы бір тәкәлісті. Тоқтан көрімен бір бедім. Инстаграмынтын, онны әте кіргіттір. Бир кыз Майамидті әнджір, Колумбийка. Онны әте үз кыз. Білдерін көйттір, бұл Россиядағы кастинге қаяуыптыр. Вот. Чемпионат тихақ күні аутыйын 15 күнігер болар. Рығыттар лайф-хитап рығыларын финал матчын час аңрайнене толыр оқтыра. Матч Москва Бремектен кейхі алта час қызағыланар. Уилл Смит хамандыда көтен тілін Ужники стадионға генеральный бөлімнен елер тоқтолы суық бараллар. Онтан бігеге республикалық тоқтыра футболу көхеті көрен баран, аны бүкі қонуға сақа олын, Сергон күйдін, бүттін, тәңе, долгуя күйдәбіт. Любовь Гоголева, Георгий Григорьев, саха сірі, күнтен күн. Неделю сатаху мой бутсану нарбытын кәпсәті бейт, аныңыз көрівілерге республика ғигарона тағығар тоғын тірегіней бол бұтын, жану долгы бұтын кәпсе еппейт. Чаген чәпдік болын, көрсе ұқа дере.